ngasi wari sedi ucek amagi wari ni bako khunai amada yum amase mai na chak tuna rarami masidai sida piklaba ucek ama khakna mahaki piklaba machin bana duda ising se khara khara purak laga chakliba yum adubu mai adubu muthan nama honarami amuk pai gani ising parak gani mai adubu muthan nama honagani amuk pai gani machin ba piklaba machin bana duda ising khara parak gani muthan nama honagani mana tawriba mong matawado u pambi matko namada phamduna kwak amana yengduna lerami kwak aduna yengba ngamandabadagi he angaubi nangna phana muthatuna su mai ase mutloi kari gino nang adu kwana muthat nana ba honariba madudai duda piklaba ucek aduna kari haina khumlakki haibada ai khangi aina phana honaduna su masigi mai se ai muthatpa ngamloi haiba adugu hayeng chakliba mai asigi wari sanarakpa matamda mai muthatpa amasung yenga laibagi marakta ai gi mingsi soina chanaragani masida khoina tamjaningai oiba haibabu nangi punsida nyamgi chakau yengduna laibase pamra natragana honabning pamra honabu honaraba life te ko success haibase nganna phangba yai thengna phangba yai adugu success ti soidana oigani